Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama annaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi, dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Al-Mawa'idul Usbu'iyah. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin. Hadis yang ke-30. Dari Amir bin Rabi' radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya beliau bersabda, "Idza matal abdu wallahu ya'lamu minhu syarran wa qala an-nasu khairan, yaqulullahu ta'ala lil malaikati, asyhidu qad qabiltu syahadata ibadi ala abdi wa ghafartu li abdi ma'a ilmi bihi." Artinya, apabila meninggal dunia seorang hamba dan Allah Azza wa Jalla mengetahui daripadanya sebagai orang yang jahat, sedangkan manusia menyebutnya sebagai orang yang baik, Allah Azza wa Jalla berfirman kepada malaikat, "Saksikanlah, sesungguhnya atau sungguh aku telah menerima kesaksian hamba-hambaku atas hambaku ini, dan telah aku ampuni bagi hambaku ini serta pengetahuanku dengannya." Hadis ini disebutkan selengkapnya. Ini mirip-mirip lawan hadis nang sebelumnya. Hadis sebelumnya sama, apabila ada dua orang yang menyaksikan dengan kebaikan, nah, maka orang tersebut wajib mendapatkan surga. Sebelumnya Rasul mengatakan, jika ada tiga orang laki-laki yang menyaksikan dengan kebaikan, maka wajib baginya mendapatkan surga. Lalu ditanya oleh sahabat, bagaimana kalau hanya dua orang saja? Lalu dijawab oleh Rasulullah, walaupun hanya dua orang saja. Nah, di sini dalam hadis ini, apabila meninggal dunia seorang hamba dan Allah Azza wa Jalla mengetahui daripadanya sebagai orang nang jahat, orang nang ahli maksiat, orang nang banyak baisi dosa, meninggal dunia. Sedangkan manusia menyebutnya sebagai orang yang baik. Allah tahu inya ni orang nang ahli kejahatan, ahli kemaksiatan, ahli berbuat dosa. Tapi orang-orang menyebutnya dengan kebaikan. Allah Azza wa Jalla berfirman kepada malaikat, "Saksikanlah, sungguh aku telah menerima kesaksian hamba-hambaku atas hambaku ini. Nah, dengan sebab disebut oleh manusia dengan baik, padahal tadi orangnya banyak baisi dosa, seakan-akan Allah tu bakalah. Ujar Allah lawan malaikat, "Saksikanlah bahwa hambaku ini adalah orang nang aku ampuni dosanya karena sebutan para hamba-hambaku nang lainnya." Jadi ujar Allah, "Sungguh aku telah menerima kesaksian hamba-hambaku atas hambaku ini, dan telah aku ampuni bagi hambaku ini serta pengetahuanku dengannya." Padahal aku tahu ai, inya tu ahli maksiat, inya tu banyak baisi dosa, tapi karena disaksikan oleh hamba-hamba nang lain bahwa inya ni orang baik, nah, maka ujar Allah, "Saksiakan, aku ampuni dosa-dosanya." Hadis ini disebutkan dengan selengkapnya. Nah, kita sebagai saksi di muka bumi ini, bila kita menyaksikan dengan kebaikan kepada orang yang meninggal dunia, walaupun orang yang meninggal dunia ini adalah orang yang ahli maksiat, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menyaksikan kepada malaikat, Allah mengampuni dosa-dosanya, walaupun Allah tahu orang ni banyak baisi dosa. Nah, ini jangan dijadiakan apa? Jangan dijadiakan alasan kita untuk berbuat dosa. Ini hanya sebagai ibarat lawan kita aja tuh, betapa pangasihnya Allah Ta'ala lawan kita. Seakan-akan tadi tuh Allah tuh bakalah lawan manusia itu. Allah Maha Mengetahui, tapi ketika ada orang yang menyaksiakan bahwa ini adalah orang baik, lalu Allah pun menyaksiakan lawan malaikat, ini termasuk orang nang baik dan diampuni dosa-dosanya. Nah, jadi hadis yang sumalam, hadis yang ke-29 itu kadada kisahnya, kadada ceritanya. Nah, di sini disebutkan kisahnya karena hadis ini hampir mirip dengan hadis yang sebelumnya. Hikayat. Pada zaman awal dahulu, ada seorang laki-laki yang suka menipu dan diberi gelar sebagai penipu. Orang tahuan sudah bahwa si laki-laki ini adalah seorang penipu, sampai disambati orang penipu. Dan sudah kebiasaannya, apabila ia ke pasar, maka ia akan menipu orang. Pokoknya bila tulak ke pasar, pasti ada nang kana tipu lawan inya nini. Saking napa tuh? Saking manipunya tuh. Jadi setiap kali ke pasar, pasti ada orang nang ditipu oleh laki-laki ini. Dan apabila ia bertemu seorang dari satu kampung, maka ia akan memberi salam dan menjabat tangannya dan berkata, "Engkau adalah teman bapakku, dan aku ingin menjamu engkau hari ini." Jadi bila batamuan lawan orang kampung, ujar kita tuh napa ngarannya tuh, sok akrab, sok kenal. Nah, ya ta? SKSD. Tahu kah pian SKSD? Sok kenal, sok dekat. Bila batamuan, nah, bajabat tangan, basalaman. Napa nang diucapakannya? "Oh, ikam ni kawan abahku bahari," ujarnya tah, ya kah? "Dan aku hari ini handak menjamu engkau." Itu gaya inya manipu tah. Jadi pura-pura patuh, pura-pura kenal. Ini hati-hati jua kita wahini. Manalipon dah. Kisah patuh. Di mana? Udah anu, oh kayapa kabar kita semua? Eh baik. Siapa nih? Masa kada kenal? Masa kada tahu? Ya kan? Lalu kena bila disambat, siapa nih nih? Masa kada ingat-ingat pang lagi. Si Adul kah? Nah iya Adul jinya. Kita menyambat badahulu, bila kita menyambat itu lalu diiyaakannya, lalu seakan-akan kita tadi tuh patuh lawan orang nini. Itu gaya penipuan wayah ini nih. Kalau dahulu kan bahadapan, kalau wahini liwat telepon aja. Ya kah? Bahkan tuh bukan hanya duit aja nang ditipunya. Sampai pulsa tuh ya ditipunya jua. Mama minta pulsa kaytu kah? Bahari tuh SMS-nya. Mama lagi di kantor polisi. Kalau tuh, ini nomor baru. Nomor mama habis pulsa. Nah, tolong isiakan pulsa, apa nah, tolong isiakan pulsa nomor ini sekian-sekian. Merasa napa ngarannya, mama atau kuitan di penjara atau di kantor polisi, nah lalu aja lagi lakas-lakas nukarakan pulsa tuh, padahal penipuan minta. Atau bisa jua penipuan nang wayah ini nih, napa tuh? Dapat hadiah. Selamat, Anda mendapatkan hadiah 75 juta. Mata kibar samangat dapat 75 juta. Lalu akhir-akhirnya karena diarahakannya transfer lo duitnya sekian-sekian untuk maurusnya. Lalu kaina akan masuk duit nintu. Saurang badahulu suruhnya mantransfer. Mun percaya kena transfer ja ngini, hilang duit nintu. Wahini macam-macam tuh napa ngarannya gaya orang manipu nintu. Walaupun kada kenal, walaupun kada bahadapan tuh, wayahini kawa orang manipu. Mun bahari betamuan dahulu, kenal dahulu. Wayahini kita kada kawa melihat orangnya, nah lihat nomor taliponnya aja. Bisa jua tuh pura-pura jadi polisi. Oh, suah kah pian menerima telepon tuh pura-pura jadi polisi? Ini anak pian nah, di anu, di kantor kami terlibat narkoba. Ini apa kita tarusakan atau kita badamai aja? Bilanya kita tarusakan, maka ini pacangnya ancaman pasalnya 10 tahun penjara. Ya kah? Tapi amun kita badamai kena, nah kirim ongkos damainya 10 juta. Mun marasa tuh anak nang kaya ini, ya kah? Dasar anak tuh misalnya tahu narkoba sudah tatangkap nang kaya ini. Ayo, mau kada mau tuh, maka dipadahinya pulang, jangan bilang siapa-siapa. Ya kah? Jangan bapadah siapa-siapa tuh, jangan abut, susurangan aja nih kita badamai aja. Mun takana dasar bujur nang kaya ini, dasar mengirimakan. Tapi amun takana baisi anak masih halus, padahkannya di kantor polisi narkoba, nah hanyar tahu penipuan tah. Tu gaya penipuan wayah ini tuh kita hati-hati banar. Apalagi baisi anak di pondok tuh hati-hati jua wayah ini. Kenapa? Karena boleh jadi inang si penipu ni kena menelpon wali santrinya. Dipadahkannya, nah anak pian garing di rumah sakit, kami sebagai pangurus anak pian ini, nah tolong, inya sudah ada di rumah sakit memerlukan dana untuk bayar rumah sakit 5 juta, sekian juta. Mun kada konfirmasi lebih dahulu tuh, dipadahkannya nih pangurus pondoknya. Bisa langsung percaya anak dalam keadaan sakit, lalu mantransfer aja lagi tuh, bisa-bisa tuh tatipu jua. Nah, tuh rancak jua penipuan nang itu. Jadi hati-hati nang pian nang baisi anak tuh, apalagi nang kuliah jauh misalnya, atau nang mondok jauh di luar pulau misalnya tuh. Nah, jadi bila ada orang nang meminta dana nih, jangan langsung percaya dahulu. Ya, harus koreksi terlebih dahulu atau konfirmasi dahulu, telepon lawan pondoknya dahulu. Itu rancak minta. Nya penipu ini sudah tahu napa ngarannya seluk beluknya tuh nah. Lalu kaina nih nomor wali santrinya ini, namanya ini. Kaina makanya data-data kita tuh jangan sampai apa namanya, jangan sampai bocor tuh. Bila ketahuan kena bisa-bisa jadi napa ngarannya, jadi penipuan jadinya. Bisa jadi kita terkena korban penipuan. Ataupun napa ngaran itu lagi, WA kah, Facebook kah, Instagram kah, itu bisa disalahakan gunakan jua, hati-hati jua kita minta. Foto kita diambilnya, lalu diulahnya akun atas nama kita. Nah, lalu kaina apa namanya, kontak-kontak nang ada lawan kita ninta dikiriminya pesan, bahutang duit ujarnya, sekian-sekian, kaina besok bayar. Marasa kawan ini, ya kah? Marasa kawan nih bahwa ini dasar bujur kawan parak. Nah, bisa mengirimi duit tuh. Ulun pernah kejadian HP ulun, apa, nomor WA ulun tuh di-hack, di-hack tuh apa, direbut urang, diambil urang. Jadi kita kada kawa lagi menggunakan nomor ini tuh, orang ini nang bermain. Dan inya tahu kontak-kontak kita seberataan. Nah, lalu dikiriminya pesan bahutang duit dan segala macam. Nang merasa, nah, benarnya bahwa ini kawan bujur nih parak, lalu dikirimi duit. Mun kada bujur-bujur konfirmasi badahulu tuh, ini bujur kan nomor anu ini, bisa-bisa tuh penipuan jadinya. Jadi mun masalah duit apa segala macam, nah, dalam telepon tuh, mun kada bujur nyata, yakin dahulu, hanyar kita percaya. Nah, tuh ingat-ingat tuh. Karena apa? Karena bilanya salah-salah, kita nih kadangkala lupa, seakan-akan terhipnotis nintu nah. Lalu kada berpikir panjang lagi. Apalagi iming-imingnya hadiah. Nah, tuh maginnya nintu bisa kada ingat di urang lagi. Kada hakun bepadah lagi. Nah, surangan. Hakun ja suruhnya ka bank, hakun ja suruhnya transfer. Nah, lalu hilang duit jadinya. Itu penipuan gaya wayah ini tuh. Nah, jadi kita hati-hati, waspada jua lawan kecanggihan apa namanya, media sosial kita wayah ini nih. Itu bisa membuat kita menjadi korban penipuan. Jadi laki-laki ini bila batamuan lawan urang, bah, model patuh ninta. Oh, ikam iya kah? Oh, ikam ya kawan abahku bahari. Nah, lalu ujarnya, hari ini aku ingin menjamu engkau. Dan orang itu menjawab, aku tidak mengenal engkau. Ujar nang orang disalami ini, ikam ni siapa? Aku kada suah batamuan lawan ikam, aku kada suah kenal lawan ikam. Dan aku tidak mengenal siapa bapak engkau. Jarnya, aku kada tahu lawan ikam dan kada tahu lawan abah ikam. Ikam ni siapa? Dan si penipu berkata, engkau adalah teman bapakku. Mungkin engkau lupa, tetapi aku tidak lupa. Ujarnya, mungkin ikam aja nang kada ingat. Mun aku kada suah kada ingat, ikam ni adalah kawan bapakku, kawan abahku. Mun bisa banar tuh inya, apa ngarannya tuh, mayakinakan tuh. Mun ikam boleh jadi lupa, mun aku kada pernah kada ingat, ikam ni adalah teman abahku. Ia berkata, aku akan menjamu engkau karena Allah Azza wa Jalla. Nah, mayakinakan pulang. Aku menjamu engkau karena Allah Azza wa Jalla. Artinya kada kanapa-napa tuh. Pokoknya aku menjamu engkau hanya semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ia membawanya memasuki warung makan. Handak menjamu tadi tuh kada dibawa ke rumah, kada. Dibawa di pasar tuh ke warung makan. Aku menjamu ikam, aku neraktir ikam hari ini karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ikam ini adalah, karena kita lawas kada betamuan dan ikam ini adalah kawan abahku bahari, ujarnya tuh. Dan ia membawanya memasuki warung makan yang menyediakan hidangan kepala kambing. Jadi hidangan kepala kambing, dan ia memesan masakan kepala kambing. Wah, nang larang-larang dipasannya. Ya kah? Bah, tamu ni merasa terhormat ai tah. Iih, nang dipesan segala macam nang larang-larang. Jadi kalau orang dahulu tuh kepala kambing itu sudah termasuk makanan yang mewah. Mun kita sebagian bisa gair tuh makan kepala kambing, ya lah. Ih, apalagi melihat matanya mencongol kaytu nah, ya kan? Bisa kada tamakan sidin, talinganya masih, apa ngarannya, talinganya masih mencagat nang kaytu nah, bisa kada tamakan tuh. Tapi kalau orang-orang Arab tuh nya, wah, kepala kambing nih seikung tuh bisa habis sebigian itu. Lalu ia memesan masakan kepala kambing, roti, dan berbagai macam makanan. Nah, habis diburungnya, segala macam makanan disediakannya. Ih. Dan kebiasaan di tempat tersebut, pembeli tidak membayar kecuali setelah selesai makan. Artinya apa tuh? Warungnya itu makan terlebih dahulu, hanyar imbah tuntung bayar. Kita kaya itu jua kalo ta, biasaan kita kaya itu kalo ta, kabanyakan tuh. Padahal sebagusnya nintu, ya kah, sebagusnya dan sebaiknya nintu, bayar terlebih dahulu, hanyar makan. Kanapa? Karena kalau makan badahulu, hanyar bayar, itu kalau ada unsur gorornya, unsur penipuannya. Napa unsur penipuannya? Diangkat haraga larang-larang, mau kada mau wajib bayar. Kanapa? Karena sudah dimakan. Kalau balum dibayar, nah, tu kan tahu bilanya harganya sekian, bayarnya sekian, sudah tahu. Mun rasa kalarangan, kada jadi masan. Ya kata, mun sudah badahulu dimakan, habis sudah nih. Nang asalnya harga 50.000, andaknya harga 100.000. Kada kawa apa lagi, kada kawa baindah lagi. Nah, maka nang sabujurnya tu makan nintu di warung nintu bayar badahulu. Atau boleh aja kaina bayarnya, tapi menunya tu sudah batulisan, itu nang bujurnya tuh. Menunya sudah ada, sop 20.000 misalnya, sate 10 tusuk 25.000 misalnya, tu sudah batulisan nang kaya itu, maka orang kada merasa tatipu lagi. Ini kadang ada nang kaya itu. Mana warungnya kada tapi rami, warung tu kada tapi rami, ya kah? Handak mambulikakan mudal, paksa malarangi harganya. Tu hati-hati pian makan nintu tuh, bila kadada menunya nintu, urang kada tapi banyak di warung nintu, nah bisa dikanainya. Inya handak mambulikakan mudal. Maka biasanya atau biasanya makanannya tuh kada nyaman. Kanapa? Karena lawas tagana. Itu kata, lah mana sudah kada nyaman, dilaranginya ha pulang. Tadua kali sakit nih. Ya kan? Mana larang, kada nyaman, jakanya larang nintu rasanya nyaman, ada aja tuh rasa puasnya tuh. Tapi ini sudah rasanya kada nyaman, harganya pulang mencakek gulu. Biasanya nang kaya itu warung nang kada tapi rami. Lalu sisanya nih banyak makanan nintu, mulai pagi sampai sore. Nah, sore nintu tuh sudah kada tapi nyaman lagi rasanya. Sedangkan inya bejualan tuh kadada mantuk modal lagi. Oh, modal kada mantuk lagi, malah masih rugi. Ada nang makan, apa ada pada kanainya lagi. Sakira napa tuh? Sakira mambulikakan modal nintu. Lalu nang harganya 50 tadi diangkatnya 100 tadi tuh. Han orang jara seumuran kada handak lagi ke situ, kaya apa handak rami jadinya pulang tuh. Mana sunyi, mana manipu. Yang sabujurannya kita makan nintu bayar lebih dahulu tuh. Mun badudi pang boleh jua, tapi dikhawatirkan kena ada unsur penipuan nintu. Mun kebiasaan kita kampung nang kaya itu ya kalo tuh, makan badahulu. Tapi nang ngaran sesama di kampung ini, ya kah? Nang sesama sekampung nih kada mungkin jua pang, apa namanya, menganai itu kada mungkin. Inya rajin nang di pinggir-pinggir jalan itu nah, warung nang di pinggir-pinggir jalan. Lain warung jablay, lain warung dasar bujur warung makan dah. Mun warung jablay itu sudahnya sudah ya kalo tah, 10.000 kada baangsulan lagi, 50.000 kada baangsulan lagi, ya ngarannya warung pas. Napa jadi pas? 10.000 kada baangsul, 50.000 kada baangsul jua. Ini warung dasar bujur pinggir jalan. Nang singgah tu napa? Nang bubuhan bamutur aja nang singgah, nang bubuhan bakandaraan aja nang singgah. Nah itu nang kadang nang sakali-sakali nintu tuh nang dikanainya. Jadi yang sebaiknya makan nintu dibayar baakad terlebih dahulu hanyar makan. Nah, kadangkala sistem nang kaya ini digunakan oleh orang-orang non muslim. Lihat di KFC. Lihatin apa lagi tuh? McDonald. Donald McDonald kata. Napa nang makanan cepat saji tuh? Texas. Ya lagi apa lagi tuh namanya? Awi. Nah, macam-macam nang ayam-ayam nang goreng itu tuh. Itunya dibayar badahulu, hanyar boleh kita bawa ke mana, bawa ke mana tuh, ke meja, handak makan, handak baduduk lawas ke situ, tasarah aja lagi. Nah, itu nang bujurnya tuh. Bahkan inya manarapakan bukan hanya itu. Makanannya tuh kada pakai sendoknya. Makainya apa? Batangan. Memang dasar sunnahnya kita makan pakai tangan, kada pakai sendok. Han kadangkala ajaran Rasulullah ini digunakan oleh orang non muslim, sedangkan kita kada menggawi nang itu. Kalau di restoran-restoran muslim rajin biasanya pakai sendok. Nah, tapi restoran-restoran non muslim itu inya pakai bakacawan aja. Napa pakacawan? Lain pakacawan pang ngarannya, wastafel. Itu kan ngarannya nang bakeran tuh. Nah, jadi di situ kan basuh tangannya. Pakai wastafel nintu. Nah, pakai tangan makan. Memang dasar sunnah nang kaya itu. Tabalik tuh orang non muslim nang maamalakan sunnahnya Rasulullah. Padahal seharusnya kita nang maamalakan. Jadi kalau kawa makan tuh pakai tangan, pakai tangan, jangan pakai sendok mun kawa. Karena dikatakan, wa fi ikhtiyarin la yaji'ul munfasil idza ta'atta ay yaji'al muttasil. Itu nazam daripada Alfiyah Ibnu Malik. Tapi nazam ini dibawakan dalam bab makan ataupun adab makan. Makan tuh mun kawa selama masih bisa menggunakan tangan, jangan pakai sendok atau jangan pakai sumpit. Tahu kah sumpit? Nah, makan mie itu pakai sumpit kalo tak. Nang bilah dua aja tuh. Ya kah, mun kada bisa kita kada kawa makan mie nang kaya itu ya kalo tuh. Nah, itu sumpit ngarannya nang dua bilah tuh. Jadi selama kita masih bisa makai tangan, pakai tangan. Itu yang diajarkan oleh Rasulullah dalam adab makan tuh. Jadi kalau dalam ilmu nahunya, wa fi ikhtiyarin la yaji'ul munfasil. Dalam keadaan normal tidak boleh mendatangkan domir munfasil selama masih bisa untuk mendatangkan domir muttasil. Itu dalam ilmu nahu ada domir itu muttasil, ada munfasil. Nah, muttasil itu nang basambung, munfasil itu nang tapisah. Nah, kaya itu jua makan. Mun selama masih bisa kita menggunakan muttasil, artinya nang basambung langsung kada bapisah, maka pakai tangan, jangan pakai nang lain. Kecuali darurat, kecuali kada kawa lagi, kecuali dalam keadaan nang kada normal, boleh kita menggunakan sendok nintu. Makan sup misalnya tuh, ya kah? Nah, maka itu darurat ngarannya. Atau makan bakso misalnya tuh. Nah, itu darurat, maka boleh kita menggunakan sendok nintu. Tapi selama masih bisa kita untuk menggunakan tangan, pakailah tangan. Selama masih bisa. Karena tangan ini lebih kita ketahui daripada sendok. Nih tangan nih kita lebih mengetahui ke mana kita menggunakannya, nah, daripada sendok tersebut. Kadangkala orang beranggapan makai pakan tangan tuh jijik, makai apa, makan pakai tangan itu kada higienis, kada bersih. Padahal sebaliknya, nang kada barasih, nang kada higienis nintu makan pakai sinduk, itu kada barasih. Nang barasih kan tangan. Kenapa? Karena tangan ini kita lebih mengetahui ke mana kita menggunakan tangan ini nah. Makanya adab makan itu sebelum kita makan sunat babasuh tangan sehingga menjadi barasih. Amun sendok kita kada tahu. Itihi sendok nitu. Bisa masuk ke muntung siapa aja, kita kada tahu. Tapi kalau tangan kita, kita tahu ke mana kita gunakan, dan muntung kada sembarangan muntung masuk tangan kita nih. Ya kah? Paling muntung nih, paling tangan nih masuk ke muntung kita. Atau paling menyuapi anak, nah berarti ke muntung anak. Atau misalnya menyuapi bini, paling ke muntung bini. Ya kah? Tapi amun sendok itu ke muntung siapa aja masuk seberataan. Kada gair lah pian. Hah? Nah, jadi lebih gair mana? Lebih gair sinduk daripada tangan. Karena tangan kita lebih mengetahui daripada sinduk tersebut. Apalagi di pangantinan itu misalnya, basuhnya kada bersih kada. Nah, buat dalam tangguk, gunjah gunjah gunjah, buat sidin pulang ke tempat makan nintu. Ya kan? Besabun kada, napa kada, masuk ke muntung siapa aja, masuk seberataan nintu. Nah, jadi lebih barasih napa tuh? Tangan. Itulah sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi memang dasar warung kita handak makan itu, mun sakada-kadanya tuh kada badahulu bayar, paling kada kita tempelakan harganya. Sakira jangan ada unsur penipuannya di situ. Nah, jadi dan kebiasaan di tempat tersebut, pembeli tidak membayar kecuali setelah selesai makan. Bagaimana kelanjutannya? Nah, kita sambung pada minggu nang akan datang pulang ya, Pak. Napa karena tuh kayak apanya cara manipunya tuh? Itu aja dahulu, mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, dimudahkan segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Wa zidna ilma, wa zidna ilma, wa zidna ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.